İstanbul Lines 2013'te açtığı Eskihisar-Tavşanlı hattında güvenlik, ekonomi ve hız vadeden servisiyle 2015'te de misafirlerini ağırladı. İstanbul Lines Eskihisar-Tavşanlı ve Ambarlı-Bandırma hatlarında taşıdığı 1,9 milyon araç ve 7,1 milyon yolcuyla İstanbul trafiğinden 980 kilometrelik araç çekti. Yıl boyunca taşınan araçların karayolunu dolaşmak yerine feribotları tercih etmesiyle benzin tüketimi azaldı, milli ekonomi 87 milyon lira tasarruf etti. Yıl boyunca 980 kilometrelik kamyon ve tır konvoyu İstanbul'u es geçti. Deniz yolu taşımacılığı karayolunu oluşturduğu alternatif ve hızlı çözümlerle 2015 yılında İstanbul trafiğini de rahatlattı.